¿Valentín Barco se va de Boca? El Getafe quiere comprar al juvenil del Xeneize, que tiene contrato hasta diciembre de 2023 y aún no llegó a un acuerdo por su renovación. El lateral que se ganó al público despertó interés en Europa, que quiere llevárselo en este mercado de pases y ya llevó una oferta de 4 millones de dólares por la mitad de su ficha. El club de la Ribera sabe todo lo que puede dar, pero lo cierto es que hoy no hay nada definido y es más, Hugo Ibarra tiene cubierto esa posición y decidió no sumarlo a la pretemporada con el plantel profesional. Barco tiene una cláusula que ronda a los 15 millones de dólares limpios y es considerado una de las grandes promesas de las inferiores xeneices y una pieza fija en las juveniles de la selección argentina. ¿Cómo crees que va a seguir esta historia? ¿Qué decisión te gustaría que tome el club con Valentín Barco? Te leo acá abajo.